Pathian in bawmtu nei lo pawl le pumhlum ih amah rinsantu pawl a bawm. Nitin Manna, 2021, February ni 8, tlawngkai ni khat. Pathian in bawmtu nei lo pawl a bawm. Ziangahtile nang cu i bawmtu na si ringring. Na thladem hnuai ah lungawi in hla ka sak. Saam number 63, cang 7. Mi hrekkhat in, "Pastor, zaangfahten thla i camsak aw. Ka dinhmun siazet sung ihsin ka suah theinak dingah keimah ih mawhpalhnak ruang rori ah a si ti ka thei," in ti ṭheu. Pathian in ka thlacamnak i ngaisak maw ti cu ka fiang lo. Kan tonmi harsat buainak pawl hi kanmah ih mawhpalh ruangah tla a si ṭheu. Asinain zaangfahnak phu lo cung ih Pathian mithmai ṭha le bawmnak kan cosan lo tikah thluasuah si loin mawhphurhnak le hremnak kan tong ṭheu. Pathian bawmnak ngah dingin kan zuamnak kan colh tikah Pathian cu kanmah rundamtu dingah a duh sawn ti kan hmu ṭheu. Asinain kanmahte run aw ding ih kan zuam tikah kanmah le kanmah kha rundamtu ah kan tuah awk vek a si. Pathian in, "Nangmahte run awk aw, ziangahtile keimah ih bawmnak na ṭul lo ruangah ka lo bawm thei lo," in ti ding. Pathian in amah rinsan loin mah le mah a rinsan awtu pawl cu a bawm thei lo. Anih cu bawmtu nei lo pawl le amah lawng thinlung tak ih rinsantu pawl a bawm. Amah lawng a hawltu le amah lawng an harnak bawm theitu umsun a si ti a zum ih a hngatsantu pawl lawng Pathian cun a bawm a si. Vansiatnak ah mi tampi cu anmah le anmah an bawm awk tum rero. Pathian ih bawmnak an ṭul lo. Asinain Jesuh in, "Keimah tel loin zianghman nan tuah theimi a um lo," a ti. Hi thutak hi na zum taktak maw? Asilole amah tel lo khal in kanmahte kan bawm awk thei ko tiin kan ruat maw? Kanmahte tuah theimi kan nei lo timi kan theih fiang tik lawngah cahnak i petu Khrih thawngin ziangkim ka ti thei tiin kan au thei ding. Cutikah kannih hi kan phu lo cingin Pathian ih mithmai ṭha kan co ih ngah ding kan tlak lo cingin Pathian ih bawmnak kan ngah ti kan hmu fiang ding. Pathian in bawmtu nei lo pawl le pumhlum ih amah rinsantu pawl a bawm.